wacu mabuja yaraje arambyura aho nari ndambaraye kubera ko simbona nta n'ubu ndiko ndungika audio ndiko ndenda kuhwihwisha nkaca ngirane nkaca ntumiriza nkaca ndakurungikira audio rero aramvyura amvyuye ngo ninje mu kazi ari 10:00 araza anyakiriza akamatara arazimya vyose amamukefa vyose arazimya ngo vyuka ndavuga ati kubera iki ngo vyuka uje ukora akazi ndavuga ati je ndagwaye tiwe kubera ndakubwira ko ngwaye ntuvyumve ngo vyuka ngo ukarabe n'amazi hanyuma uze mu kazi ngo ukate ibitunguru ndavuga ati je ndagwaye je nakazi nkora je ndagwaye kubera iki ndakubwira ko ngwaye aho kugira njana kwa muganga ukaguma wirengwagiza ugashaka ko ndagukorera akazi ndavuga ati jewe nakazi nkora ndavyuka ndahumakiza ndagenda muri lavabo ndakaraba mu maso ndavuga ati inguraba ukuntu amaso yabaye mu maso simbona ngo nishaje bampometseye ngo nimbombo zacu cyo bahometseye imisonga ikaguma icumagura ntibigonda ko nkanura amaso aravyimba ukamengo ni piripiri bandunze mu maso ukuri kw'Imana ndumva ngereye habi arambwira ngo uja guteka amata y'umwana yo ndavuga ati je nakyo nakimwe nkora aca arambwira ngo tora ngo hariho amazi bashira mu buntu bagashira muri frigo ukakanya bukamera nk'ibuye ngo tora teraca ngo ushire mu maso ngo mva rika ndamubwira ati none ubu ni wa muti kumbwira ngo ntore amazi ari muri frigo nshire mu maso ni wo muti aca ambwira ngo mva mu maso ndaza ndaja mu cyumba ndugara akingirako ngiye ko ndigamira ndere kuko sinakubwira ngo bafunguye uko vyasizeri vya futuro sinakubwira kuko ntibigeze bamvyura ngo bampinga maze kugenda uko saa 6 z'ijoro mu masaha arisa nka saa 4 n'inusu barambara baraheza ndavyuka nja kwitwarete ndandara nja kwitwarete barambara mbona ko barambara numva inyota iranyishe numva ndiko ndaka ndagenda mu gikoni ndasohoka mu gikoni ndasuka amazi ndicara ndanywa ndaca nsanga mu gikoni aho nicaye ndiko ndanywa amazi kuva rero bashaka ngo tukujana ngaho bapfura ngamahera ng'amaso ngoke ngwambara nkangata rero ndavuga ati Mana none bagomba banjane kunyica banjanye araza ngwambara ngosura yarutsa ndambara abaya kuko ivyo kwambara imyenda myiza ntivyari birimo impuzu nziza ntivyari zirimo kuko urabona ino nta n'izuma n'abayifitiye uretse ko tw'umuntu agenda arakura cyangwa tw'umuntu aba yarajanye okay ndambara ndashaka ikanzu nyaruka ngo genda hasi ndahururuka itaje pole umukobwa wiwe tururukana turagenda ndinjira mu modoka baratse imodoka turagenda jewe urumva sinakanura nkanuye umuyaga amaso ibintu vyera ashaka kuraba amatara ashaka kuraba amaso aratukura ibintu biraba nabi turagenda mbona dushitse mbona bose aranyururutsa ndororoka
buca asigara mu modoka n'abana basigara hanze. Turinjira pole pole ngera ndahenagurika kubera iki simbona. Bosi aranshikana indani, naramuye amaso mbona ni kwa muganga. Kumbe ansubije aho yanjanye ejo bundi ku munsi wa kabiri, ansubijeyo. Turinjira, dogiteri muganga arampima, arazana akantu aramurika mu maso, araraba. Aravye mbona hari urupapuro rwa transfert. Bari baje babanza bamfata amaraso, bafashe amaraso aravuga ati mva mubwiye dogiteri koise, aramfata amaraso amuga ko ibipimo bimeze neza, amaraso ameze neza, cama urupapuro rwa transfert. Urupapuro rwa transfert turasohoka, ndasubira mu modoka turagenda. Mbona baciye kuri botike barakura abana ibintu, barataha turagenda no muhira ngo ba tinjira mu nzu. Ndasubira mu nzu ndora muri etaje, nabuca numva mbwiye kugenda mwitwarete ngo ngakujana ahandi kwa muganga. Iyo mbwiye ntango nawe natwarete iriyo, ndaja mwitwarete. Umugabo arambwira ngo karaba ku maso, ndakaraba, ivyo bambwiye vyose nkabikora. Turasohoka, yongera ansubiza mu modoka. Bosi mabuca asigara muhira. Turagenda, tugiye mbona njanye ahandi hantu, mbona ni kwa muganga. Agenda yerekana kwa rupapuro. Muvyeyi ndinjira hirya no hino mu miryango itandukanye, kubona umudogiteri umwe bakampima, bakambaza ukuntu merewe nkababwira. Maze kugenda uko ndashika akanya bakanyinjiza ahandi, bakanyereka mu yindi miryango. Bose bakamwereka iyindi miryango, tukinjira. Maze kugenda uko abaganga bose, abadogiteri bose babona nyene ukuri ndaremvye. Bosi numva ambwiye ngo icara ajya ku gitanda. Ndicara, aja ambwira ngo bamubwiye ngo ko baterefone dogiteri w'amaso ngo ari muhira, ngo yari yatashe, ngo mu mwanya araje. Turicara, aho ni 8:00 z'ijoro. Nagize uko mbona haje umuntu w'umugore yambaye impuzu z'ibitaburiya z'abaganga, umuganga arambaza, ndamubwira ukuntu merewe. Baca baransohokana mw'ivyo bitaro bimwe, baca banjana ahandi. Mbona hakije amatara, turinjira n'indani mu muryango, indani mu cumba, anyereka aho nicara ku ntebe. Aca arampima amaso, asha akantu gakura, agapima n'ivyuma kinziza. Nukuri yapfuye gupima, arabwira bose ati nukuri miskini aragwaye vrema, mbona ibintu bitameze neza, amaso yarononekaye. Bose ubwiwe mbona ariko arirabira ubwiwe, aramubaza ati nawe bimeze gute, aramubwira ingorane zose ziriyo. Dogiteri aca abanza arambwira, aca arampumura amaso, anshiriramwo imiti. Umuti wa mbere anshira mu maso yose, anshiriye mu maso yose, asha nukuri vyarambavye makwa kw'isobako. Yongera ansubiza mu cuma arampima abona kandi biriyo. Yongera akubita wundi muti ugira kabiri, wundi bwoko. Yampimye incuro 5 zose. Hanyuma aca arambwira, aca anyandikira imiti ngo mutahane, ngo iyo miti ngo ugende mugurire iyo miti, hanyuma ashireyo ngo ejo ngo yirikwe muhira, ngo ashireho imiti yanegetse kuyishirako yujamwo ituro 6. Nguma nshiramo.
hanyuma bosi numva ambwiye ngo dogiteri ambwiye ngo azonsubizeyo ejo. Ndarindira ejo ko azonsubizayo, ndahabe ngo dogiteri ambwiye ngo azoca ansubizayo ejo, ngo nindashire muko yambwiye ngo azoca ansubizayo ejo, ngo arongere ngapime n'iradiyo ngamurika arabe. Ubu rero ndarindiriye ndahabe ko ejo azonsubizayo. Ubu ndaryamye, ubu ndiko ndakurungikirana ndaryamye, kandi ubu imiti ndayishizemwo, nabuze ndambwira nshirire nashirirayo, nikora ku mwana wiwe, ku mukobwa wiwe nguya, ubu nkaca niyaranja nkishirirayo, nuko bimeze. Ubu rero ndaryamye ndiko nkurungikira audio, ndi ku gasaswa aho ndambaraye, ndarindiriye, nta kintu ndashira mu kanwa, ntaje epfo ntaje haruguru, kuko sishoboye kugenda ngo nirabire nico nofungura, ntaje epfo ntaje haruguru, nabo ubu baracaryamye. Ubu rero ndarindiriye nibavyuka numve ko mvyibura ko yongera kuntuka ngo ninje mu kazi. Muvyeyi, nimero za databuja naziguhaye, hasigaye naho kumenya ico ukora. Jewe bamvuze nkire, hasigaye nimba abana baretse itike nkataha, sinakira nimba babona ko mbandanya akazi, kuko kontra nzoyimara mu kwezi kw'icenda itariki indwi, kuko nasafuriye mu k'umunani itariki 31, ndashika ku kazi itariki indwi z'ukw'icenda 2023, kuko bagiye bancisha mu miryango hirya no hino kwa mabuja hari kure, kuko narinze no kurinda indege kugira ndamushikire. Ubu rero kontra nzoyimara mu kw'icenda itariki indwi. Je ntibamvuze nkire, hasigaye akazi nahagaritse, kuko nta kuntu ndi gukora akazi ntabona. Ibisigaye mumfashe bamvuze nkize, hanyuma nimbabona ko mbandanya akazi, nimbabona ko abana baretse itike nkataha, ariko ku kwezi kwa Ramadani ndagukozemwo imisi 10, ndagukozemwo imisi 10, rero nyene bategerezwa kuyimpembera, kuko c'ukwezi guhera itariki 3, hano nzoye guhembwa itariki 3 z'ukwezi kwa kane, ndagukozemwo rero imisi 10. Rero mama kuraba ico mumfasha, ico akazi nahagaritse, Daniye nahagaritse akazi, nahagaritse. Nubu ndarindiriye ndabe ko mabuja wongera kumvyura, kandi wewe naguha nimero za bosi kirihari, nuko wamfasha ukankurikirana nkavugwa nkakira. Nawe undiho, mabuja ni mubi, mabuja ni umugome. Nahagaritse uku kwezi ndagukozemwo imisi 10, nukuri uravye akazi nkoresha, nkora 24 numva nta n'iminota 5 ama yo kuruhuka, ntaje epfo ntaje haruguru, nkarya amasizeri bukeye. Nukuri Mana ndahangayitse, jewe ndarushe. Igisigaye mwamwe kugira ico munkorera. Pasiporo ntiwayifise, nta kintu na kimwe afise jewe, na telefone aha nkaja kumanyugarira wifi. Ubuhetse bwa mbere barigeze kuyinyaka, umwana yambeje ngo ndamukubise, ko umuhungu bazwe kunkuraho, baranyaka telefone bazwe kunyica. Nukuri Daniye